Palli vedamine on jalgpallimängus oluline osa. Palliga liikumine mööda väljakut ja löökide ja söötude ettevalmistamine. Konstantin, kui oluline osa on palli vedamise harjutamisel olnud sinu jalgpalluri karjääris? No väga oluline, sest just keskpoolikute jaoks on väga tähtis, kui sa mängid natuke piiratud alal ja mängijate hulk on väga suur keskel, sest pall peab olema väga lähedal sinu kõrvale ja alati mugaval positsioonil, et sööda andma selles mõttes. See on väga oluline jalgpallis. Palli vedamisel on oluline, et palli puude oleks tundlik, et palli veereks sinust liiga kaugele. Liigu kõverdatud jalgadest ja tihedate sammudega ja proovi hoida pall võimalikult enda lähedal. Keha natukene kallutatud palli peale ja kätega hoiad tasakaalu. Kui palli vedamine juba paremini välja tuleb, siis proovi aegajalt tõsta pilk üles ja vaadata sinna, kuhu poole liigud. Kasuta palli vedamisel mõlemat jalga. Ja nii jala sise kui väliskülge. Kas sina oled alustanud kunagi ilma vastaseta? Lihtsalt natukene palliga joostes. No kindlasti. See on esimene ülesanne, et jooksud palliga ja proovid nii lähedal seda hoida kui võimalik. Konstantin!